Naimbag nga oras yu amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita, kat naadaw iti padas nga impatunod ti pagayam, anag pailingad itinagan arenan, adinan inlanad ti address na. Ngamsakbay na, intay man pa ipatangatang dagitoy akablaaw. Makablaawan ti suyat ken Ventura clan dita Santiago City, Isabela, ken Valdez family dito'y Pangasinan from Emma Valdez. Shout out kada Jasmine Rivera, J. Del Torres iti Cagayan Valley. Pamilyak ni Quirino Isabela, nang runa ti asawak ni Irish Julio, ken anak ko ani Jairi Dane from Dennis Julio iti Taiwan. Advance happy birthday kani papangko inton October 31, kastamot ni mamangko into November 14 from Roel Valdos. Makablaawan ti pamilyak di Tabanawang Bantay, Ilocos Sur from Catherine Punsalan iti Hong Kong. Happy birthday iti kaanakak ani Beverly Sabado iti Nagilian La Union from Nida Nieveras iti Hong Kong. Happy birthday kanila kay ko dito'y Binalunan, Pangasinan from Leonora Bautista. Happy birthday iti anak ko ani Elvina Black, kan kablaawak man ti pamilyak di Tapudtol Apayaw, ti Ramos Acacio, Labicani kan Uyadan family, kan aminan a friends and relatives ko from Judith Ramos iti Kuwait. Advance happy birthday kani nanay ko, kastamot ti Bunsumi, kan belated happy birthday kani Emerald Malsi from Evelyn. Kastamot ang makablaawan iti advance happy birthday ni Evelyn Bautista iti Roma, Italy. Shout out iti tropak dita Etchage Isabela kani Alex Calano from Jack Acoba. Advance happy birthday iti anak ko, kastamot ang makablaawan ni Jonel Yango Lai from Yvonne Yango iti Singapore. Makablaawan ti Mamasig family, ti asawak ani Mario, anak mi ada Topper, Asian, ken Jadine. Yapit ken Mantos family, dita Uminggan, ken Tayog Pangasinan, from Marlene Mamasig iti Hong Kong. Bakidan ken Gregorio family, dita Malagnat Pinokpok Kalinga, from Heidi Bakidan iti Saudi Arabia. Shout out kani Mrs. ko ani Miriam, anak ko ada Dave, AJ, kan Bimbo. Kastamot ni nanay ko Gloria Zipagan Tamang from Bimbo Tamang iti Tumawini, Isabela. Shout out kani Lizelle from Rodalin Ampa iti Qatar. Guerrero family, Dalin, Alma, Kansali Guerrero iti Lingaling, Santa Maria, Isabela from Anses Guerrero Espinosa iti Taiwan. Intay nga rodan ituloy abasaan ti surat ni Reynan. Dear Manang Emmy, ilingad naklaangan itinagan araynan. Jakon inlanad ti address ko, tapno maprotektarak met dagiti masaknan iti padas ko nga inak isalaysay. At dalangak manang, isuan na asidagak kadagiti babae. Kat dayta ti kang runaan aparikot kanyak ni nanang ko. Ulila akon iti ama, tanairaman iti aksidente day di amak, idi agtawa naklaeng iti sangapulo. Dua kami laeng nga agkabsat, kat adda pamilyan ni manang ko. Siyakmet, nagtali na edak a happy-go-lucky, tawan kat nga rod ti responsibilidad ko. Rugyak ti agsalaysay manang, idi sinitarnak ni nanang ko, gapo taadda ti di na nagustuhan nga inaramid ko. Pagdamdamagan ka, Reynan. Pudno ka day a pinaglulukwam jay kaanakan ni Kakasikstaw. Nanang? Subong bat ka kunakmat. Anya ti agpaiso ha? Uwan, nanang. Ay na, uunay kamutan anak ko. Apay a pinaglulukwam. Pinagkakatawaan nyo kanong agbabarkada jay kaanakan ni Kakasikstaw. Kasanumot nga min, nanang. Ipadlaw na launay nga da pa naggusto na kanyak. Iso day jay.
Inaramid mi ababaunan kabayatan ti panagiinom mi kadagiti kagayim ko. Saan laday tatim paramid mo kan kuana? Pinagsalampay ka no akasla entertainer iti club. Kalpasan nga inkarem nga armam. Basta aramidin na ti amin na kayat mo. Nanang, Amom ka de, amabalinda ka nga ireklamo gapo iti inaramid mo. Saan lasi ka? Da kayo nga agbabarkada. nanang, Saanan anasaya at ti masumsumok mo, Reynan? Amang ano da ita di pa kaisag makam anak ko. Iso apang nga asim, agnakam ka kuman. Saan ka nga ubing iti edad mo a 20? Agnakam ka kumamutan. Tito, tulungan nakman. Ada assignment ko. anya nga minday ta assignment mo kaya kaanakan. Mat, tito. Kat no naglakatimat. Day tati may sa kadagiti paborito nga asignatura idagad adalak pay lain. Tulungan nak, tito. Katuan kaanakan. Day talagayam. Di kagdanag, tasyak ti makaamukin ka. Thank you, tito. Mala, dumgag kawan, ta i-explikar ko kan ka no kasano asulbarin ta assignment mo iti mat. Iti kasta, amom tunter aramidom nga oray at daka iti iskwilaan yaw. Makitam, nasaya at mati aramid mo no limpyo ka. No saan ka nakainom. Anya ka di maninday tang ibagbagayo nanang. Maragsakan ni manang mo. Apaman nga impakita di ka anak kam ti assignment na nagtinulungan nyo nga inaramid. Ha? Mismo ani manang mo tinagkuna na sirib ka. Talaga amat na nasiribak nanang. Saan mo't nga si asitigrado ka idagad adalak pay laeng. Basda awak ka, no apay adi mo intuloy tinagadal. Kat adda ka lang arud ide iti may kadwa atukad ti kolehyaw. At day ta kayo manin nanang. Ipalagip yung manan, tijak pa nagturpos iti panagadal ko. No panunutan anaimbag, saan pa'y matlaan aladaw ka, Trainan? 20 taon mo anak ko, ubing ka paay. Saanin nanang, jakon kayo tagadal. Apay nga minaya, anya ti di mo kinayat, takila at latan ang nagsardeng ka idi nga agiskwela. Basta nanang, jakon kayo tagiskwela. Isa pang nga asiyo. Di ko man ipalagip pa'y dayta. Nawawad gayam ta aramidam ako namrinan. Si kalaangan talag nga alalay kaw, iti trabaho kija ayan da Madam Esper. Katwa na uncle, kayat ko tay supay ti itang danyo kanyak. Wala ka anakan. Tapno saan ka dumaw dawat latan iti kwarta kadananang kan manang mau. Nalabos kayo ngat uncle. Adamot bukod ko a kwarta Ay narinan, di na kun alilawan, taamok ti mapaspasamak. Masansan nga grana kami kan ni kabagay si tersena no kwa. Uncle? Amok mo't ka ti mapaspasamak. Amin dagiti kalukwan kar aramida, may dandanon kanyak. Agiyaman ka, ta sana nagreklamo da 6 kundi ka anakan na, gapo iti inaramid mo. Makitam, naklaat ka. Ti amom, jak maamuan dagiti kalukwam. Amok amin, Reynan. Isu nga awan ti mailimod mo kanyak kaanakan. Tandaan dayta. Ni Uncle Felimon kat manungan ni nanang ko manang Emmy. Kadakwada pa nga maek, ni Uncle Felimon ti talaga akabuteng ko. Tanauyong, kan talaga ako mabil no adadi na magustuhan. Iti pa nang ikuyog na kanyak ang nagtrabaho iti ayan ti agnagan iti Madam Esper. Sinaysayaat ko tinangalalay kan kwa na manang. Tadyak kayat nga adadi na magustuhan ang maaramid ko. Jakmat ni namnama nga agbalinak idi anasingad ka ni Madam Esper. Nang runa kat inalanak nga agbalin a driver na. O nanang, at iti makabulan na sweldok. Ay,
talaga amot Agnaknakam kansan talaga anak ko. Da kayo lang matawan bilib na kanyak nanang. Damuyo, gaputadyak nagturpo si ti panagadal ko kut jakon makatulong kada kayo. Nay, awan timbagbagak akasta Reynan anak ko. Pudno nga awan, kaslakastan nanang. Ay, sumardeng ka man anak ko. Saan atilap ang panunutam? Di nakpagatapan iti may sa abanag asan kumot nga ramed. Malangarudan nanang, awatan yun to swildok. Makamu kayon. Agyaman na anak ko. Nay, kumpleto mo't na ito'y sweldom nga inyawat mo kanyak. Di ka nangilasin, iti parakan ka. Sana na masapol nanang. Katanya nga rod nga iti gastusam no adda pagkasapulam anak ko. Saan kaya rumbang nagdanag kanyak nanang? Basta makaamu kayo na mga budget iti inyawat ko aswildok. Nasingpot ni Madam Esper ading ka. So asapay la kuma, tagsingsingpot mo't ni Reynan iti panagpaay na kan ni Madam. Tapno na sayaat. Isumot lagayam akayat mo't ni Reynan ti agtrabaho kan kwa na Anya ayaday jay nga Esper manong Filimon. Negosyante ka day. Kasta tambok. Balo ang negosyante. Kastagayam. Sapay la kumatag bayag iti trabaho na ni Reynan. Amo mo't ka na kamanong. Naglaka mauma iti trabaho. Panagkunak at magustuhan na ti panagbalin na driver ni Madam Esper. Masansan nga agbiyahe da. Kasta ka day manong Filimon. Well, nading ka. Ngamrumbang agsingsingpot ni Reynan. Saan lang nga garamid iti kalukwan tapno saan amadaksan? Anya ti kayat mo asawain manong Filimon. Nasingpot ni Madam Esper. Ngamiti ka nito apagaramidam iti kalukwan. Ay delikado ka. Awan santuan day jay. Iso asapay lang kumatasan nga agaramid iti kalukwan ni Reynan, kabayatan ti panagtrabaho na kan ni Madam Esper. Lola, ayan ni Tito. Apay apok, adda ka di manan na assignment mo. Wan, Lola. Apok, addan trabaho ni Titom. Iso nga amang ano saan na kan amasansan amatulungan iti assignment mo. Ang amok akabaalam day ta apok. Agpaiso, Lola. Wan, apok, nasaririt ka ngamin nga ubeng, kan nagagat ka nga agadal. Iso mamati akabaalam nga aramidon day ta, nga uray awan ni Tito Mareynan. Sige, Lola. Arimidok. Ay wan kalpasan na, ipakitam laangan ka ni Mamem. Ipacheck mo no husto matlaang ti inaramid mo. Adtoy Reynan, para kan ka daytoy. Madam, anya dayto nga itadyo kanyak? Nakajakpatak iti indil ko nga alahas. Balatom dayta. Susweldoan dakmat madam. Alakit din Reynan. Panagriknak ngamin kat sika ti swertek. Manipod nagpaay ka kas driver ko. Kanayo na maidispose ko dagiti alahas nga ilaklakok. Saan la dayta? Ultimo dagiti house and lot nga itangad ko kadagiti buyer. Mailakok. Madam. Alaumon daytoy. Kat no agtalinaad kalakit di anasingpat kanapudno kanyak, mairanod ka kadagiti dadumapay at transaksyon ko. Agyaman no kasta madam. Kano mabalin, Miss Esper kunamlatan kanyak. Kasla ngamin nagbaketak una yon iti awag mo kanyak madam. Panagram ko la kada kayo dayjay. Iso nga rod nga awagan naklatan iti Miss Esper. Saanan madam? Mabalin ka di? No, iso ti kayat yo, Miss Esper. Awan ti parikot iti dayta. Agyaman na, Reynan. Di kagdanag. Kas iti naibagakon, karaman ka mairanod, basta agtalinaad ka nasingpet, ken natudyo kanya. Para kanyak manang Emmy,
Pasat laang ti panagyaman kanyak, tinagbalin nga amok, tikas jay aki naman nagparabor na. Iso nga amin nga ited na tunggal adda ti maklose na adil, alaek. Saan la aday tamanang? No daytay adda ti pagkasapulak iti pinansyal, iso ti pagkamangak. Iso asaan kami apulos a nagparikot idi, maipapan iti pinansyal nga aspeto. No pay kasta, sabali idin ti madmadlaw ni uliteg ko a Filemon. Iso nga iti na minsan, kinasaritanak ni uliteg ko. Sigurado ka nga awan ti sabali ang mapaspasamak, Reynan. Anya kumangay mo ti sabali ang mapaspasamak, Uncle. Maibilang abalasang ni Madam Esper. Ta malaksid abalaw. Awan mo ti anak da iti day dinagawan nga asawa na. Ha? Uncle, anya ka din day tangay bagbagayo. Kaanakan, ultimo dagiti kakalugaran tayo. Da masasao da maipapanken ka ken iti amom. Kasana, itulod na kapay dito'y lugar tayo, no kwa. Ibagbagak mo't ken kuha na, di na ko nitulod. Ipilit na mo't namin, Uncle. Day tangarod kahit. Isong agsalsaludsudaken ka kaanakan. Basta siya, Uncle. Nadalos ti konsensyak. Awan ti sabali ang mapaspasamak iti nagbalitan mi ti amok. Kan may sa, Uncle, at anubiak. Panggap mi pa'y nga rodon tagkalay sa. Kastaya. Uncle. Kat day tati mang panagnak. Nga awan ti kinapudno ti ibagbaga dagiti kakalugaran tayo. May papan kada kami ti amok. Di kad nasayat nga rod no kasta. Talaga, Uncle. Iso apatsik mabainan to amin dagiti kakalugaran tayo. Enton mo amwandang agkalay sa kami ni tinobyak. Ay na, Miss Esper. Apag isulaw na dito yung balato yung manin kanyak. At inayon ko iti urnong ko para iti sagsaganak nga espesyal nga okasyon. Ne, anya nga okasyon ngay dayta, Reynan. Pasensya kayo na. Tsak mabalin nga ibaga. Kasla sorpresa, kasta ka di, Reynan. Miss Esper. Diyak lang pagarop ana isam kagayam iti sorpresa. Miss Esper. Ala, adakan ka no di mo kayat nga ibaga kanyak. Ngem, panagkunam, masorpresa akto nga ta iti day takinunam nga okasyon asagsaganaam. Panagkunakit talaga masorpresa kayo. Maragsakan kayo lakit di para kanyak. Well, nukas na tikunam, diyak na rodon agpilit nga amon no anya day ta nga okasyon. Basta no kunam apalimad, agtalinaad nga rod, apalimad. Miss Esper, apaya... Si kakit dimet. Di kan mas daaw, no inaprusak man ti barokong mo, Reynan. Kasaya ata no mairwam kan. Mairwam ka kuman, Reynan. Nanang, nakasaganan ti amin para iti kalay sa amin kinililian na kaayan ayat ko Ay na, Reynan anak, maragsakan akin ka. Kandayawon ka, taing ka gumaam tinagurnong, sakbay nga ikalay sam tinubyam. Nanang. Maragsakan kami amin para ken ka anak ko. Nang runa di ka anakam, nga iso ti agbalin a flower girl iti kalay sam. Wan nga rod, Nanang. Kadanggal Filemon mo tandi makaamu ka dagiti mailuto a putahe. No dito'y lugar tayo anak, maibilangan nga ingrande ti angayam akalay sa. Ngamen, ado ti impapartem. Kaya't ko lang amin niya agbalin ang nakalalagip ti kalaysak, Nanang. Maminsan lang mapasamak dahi tayo ti biyag ko. Anak. Ikarik, Nanang. Ikagumakta agbalin to a responsable nga amay ti pagtaingan. Into nan anayin niya agasawa kami kinililian na nobyak. Ay rumbang laang Reynan. No si bibiyag laday di amam, patsyak nga ipanakkel na kadayjay.
Nanang? Tanusyak, talaga nga ipampanakil ka na ko. Uray di mo inring pasti panagadal mo. Ipampanakil ka. Nang runa no matungpal mo ti kinunam nga agbalin ka responsable nga ama ti pagtaengan. Anya di ko na mapangawisam kanya, Reynan? Iti kaldawan ti panagkalaysak, Miss Esper. Anya? Agkalaysakan? Wen, Miss Esper. Iso kahit kayo nga... Saan amabalin? Apa yun, Miss Esper? Anyat mapaspasamak kada kayo. Saan ka amabalin amang ikalay sa iti sabali, Reynan? Anya ti kaya ti asawan? Intad ko ti amin kan ka. Impaay ko ti amin. Kalpasan na, mangikalay sa ka iti sabali. Ha? Sa anak nga umanugot. Anya ka din ti mapaspasamak. Di kay maawatan. Imposible asaan analawag kan ka ti amin ngay naramid ko. Impaay ko ti amin kan ka. Tapno siya ti ayatem. Ha? Ita, mangikalay sa ka iti sabali. Saan amabalin, Reynan? Daytoy ti tandaanam. Iti kanito nga ituloy mo nga ikalay sa no asino man day ta babae. Pagparangek at tinakaw mo ti amin nga inted ko ken ka. Kat ipabuyok ka iti pagbaludan. Anya? Tandaanam day ta. Perme ti panakaklaat ko iti daydi akanito manang Emmy. Panagriknak ket na ipasungal ngalak iti sitwasyon adyak pulos ammo no kasanuak a makaakal. Jak ammo no anya ti aramidek. Agingga anadlaw ni Uncle Felimon ti Jarko. Kinasaritanak ket pinagpudnunak. Gapu taawanan ti mapanunot ko nga aramiden, imbagak ti amin iti uliteg ko. Isu ti nakisarita iti ama ni Lilian a nobyak, ket inlawlawag na ti amin, isu a naallukoy mi ida nga itantan ti panagkalay sami. Ingkagumaan mi nga insubli ti amin a naited kanyak ni Madam Esper, manang. Puwera laengan ti sweldok iti binulan a panagpaay ko kankwana kas driver. Ket jakmeten simsimrek kankwana idi. Nalabit ang nakaamiris matlaang ni Miss Esper, kat kalaat-latan anapan iti balasiw taaw, nga uray saan ko pa'y ana isubli ti amin ana ited na kanyak, ta nagastos ko kat nga ruden, iti panagsaganak iti panagkalay sami kuma iti nobyak. Idi laeng ana urnos manen ti saritaan iti panagkalay sami ken ni Lilian, kat dakkel a panagyaman ko iti namarswa, taaging gaita, naurnos ken naulimag ti panagdan nami, kastametten ti binukalmi a pamilya. Daytoy ti padas ko, toy pagayam mo, Reynan. Pagayam a Reynan, umunay ti amin, kablaawan ka iti kunam a naurnos, ken naulimag a panagdennayo iti nagbalin nga asawam. Misunderstanding. Kastalakit di tinapasamak kada kayo itinagbalin nga amom. Sabali tinagawatan na itinagbalin a kinasingedyo. Kastamet a sabali iti beneg mo. Ti pagyamanan tayo laengen, kat naurnos metlaeng ti amin akas iti kinunam. Iso nga ita, naragsak kayo itinagbalin nga asawam. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Pintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti naglabas asam dan panubos
isudat ng maris. Kadagiti tugon, iti danal tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan nga Elma, adinan inlanad ti address na. Ngam sakbay na, intay man pa ipatangatang dagitoy akablaaw. Shout out kadalen Mariano iti San Manuel Tarlac, Wilma Foronda Castile iti Taiwan, ken Chris James. Manzano, Kahobe, kan Oralio family from Lourdes, Oralio. Makablaawan pa ni Ate Marie Fermato from Rosemary Villaseñor. Shout out kada Merly Ormeta ti Kuwait, Florenda Kimpaoy, kan Jasmine Rivera, kastamat ni Mare Vivea iti Hong Kong. Shout out kadagiti pamilya ijay Tabuk Kalinga, kadagiti anak ko ada Michael, Chris Cart, Rexter, kan Jeremy. Kastamat kan nilakay ko. Opalar kan Kawayan family, kan happy birthday kan ibunsok inton October 26 from Merlin, Kawayan. Shout out kan nilakay ko Samson Sabado, kan anak mi ani Jefferson Sabado. Kastamat nga advance happy birthday kan ni Lola Lourdes Sandaga, kan advance happy birthday mat kan ni Joan Sandaga iti San Agustin, Bawang, La Union. Ti makatunggal kan Julio family iti Isabela from Dennis Makatunggal Julio iti Burgos, Isabela. Amin akapamilyak di Tabantay, Ilocos Sur from Abdullah Habibi. Shout out kanila kay ko Ray Jose, kakabsat ko Adamari Carcanta, Veron Dulay, kan Nanay Conching Dulay from Josephine Jose. Ti apok ani Arnan Alfonso, Arlene Mariano Ancheta, di Tabarracuit, Gataran, Cagayan, from Geraldine Larocco, iti Hong Kong. Miguel family, di ta San Vicente Quirino Isabela, from Clary Miguel, iti Hong Kong. Advance happy birthday Manong Mori inton October 22 from Shantz, Padilla. Advance happy birthday kanila kay ko Narciso Valdez from Emma Valdez. Makablaawan pa iti Sandaga, Palasi, Dawa, Sabado family, di Tadungon, Pangasinan from Akihiro, Dawa. Happy birthday kanila kay ko James Madriaga, ti Matukay, Alakapan, Cagayan from Jamji Madriaga. Makablaawan pa ni Bimbo Tamang di Tabarangay Malamag East, Tumawini, Isabela, kastamot ni Rodolfo Andaya Tamayo di Tagiling, Rosales, Pangasinan. Ni Reynaldo Paas, Ray Anjoy, Rowan, Renz, Razel, KD, Christian, kan Kisha, dita Dapdap Muta, Kasibo, Nueva Vizcaya. Happy 4th birthday, Daphne Lay. Makablaawan pa ni Jing Afante, Maricel Bautista, Presi Peneranda, Ruel Vadil, Ronnie Paas, Manny Fernandez, Joel Vicente kanti pamilyada from Mary Ann Paas iti Saudi Arabia. Shout out kada Mary Jane Aliwanag, Daisy Lynn Estrero, Zoraida Calomente Yanggud, ken Ay Caballero. Intay nga rodon ituloy abasaan ti surat ni Elma. Dear Manang Emmy, ilingad naklatan itinagan nga Elma, kat dispensaran dak kuma no jakon inlanad ti address ko. Medyo sensitibo nga minda ito'y pakasaritaan nga inak isalaysay manang. Iso nga ingkadeng ko nga ilimod latan ti address ko, tapno uray ibashdak dagiti makangeg, saan da nga ammo no sa dinoak nga agindag. Agtawa nakitaan iti upat apulo ket dua, ngambala sang akpailaan. Nung pay kasta, awanan ti panggap ko pay amakiasawa, takalpasan dagiti napasarak, kaya rigan na anatroma akon. Aklo nakasuplada akmanang, dakas ti ugalik no labsen ti agsarita,
Ngam amin dagita na ikagumaakon a binaliwan. Dua kami laeng nga agkabsat manang, agpada kami a babayi. Siyak ti inauna, kat ulila kamin ademang. Dimmakkel kami kan ni Lolok. Nalaos ti panangipatag ko kan ni ading ko, kat ingkarik iti bagi, a protektarak nga uray pay ibwis ko ti bukod ko abiyag. Ngam napalalo ti pan nakadismayak iti bagig, tanasikugan ti kabsat ko, kat pinanawan ti nakasikug ken kuana. Ditoy arugyak ti agsalaysay manang. Kabulanan nun di Adem, ngam aging gaita, di mo pala ikaskasaw. Kasla di mo makitkita di Adem nga orag sinsinnabat kayo dito'y balay. Nasakit tinakam ko kan kuana lolo. Amuyo dayta. Elma, apo, maawatan ka. Inaramid mo ti amin para kan Juana. Ngam saan namot abasol ti kasjay ang nagbanagan na. Apay kumasaan lolo. Iso ti akim bagi. Dinakit din basol ti panagsikog na. Apok, saan mo't anam namaan jay Adem alukun lagayam tinubyo na? Saan ka day? Apay ngamin anak kinobyo lolo. Katamo namat nga agad adal pay laeng. Di saan kumaan na sikugan no saan anagsayat? Na yun ti kasta pa nagsasaom iti kabsat mo, Elma. Saan dakmat siguro ang mapabasol lolo? Ar-aramidak ti amin tapno makaadal. Ngam anya ti naramid na. Dinadaol na namin pinsan ti panagtalag ko kan kuana. Ay, Iso ang maawatan dak ko ma lolo. Kat pangaasiyo, tasaan dak ko maapilitan ang makilangan kan kuana iti nasaya at ita. Dumtang to siguro ti panawen, ngagsubli ti sigod apan nakilangan ko kan kuana. Ngam saan pa'y nga ita? Diyak pa'y kabailan lolo. Nasakit pa'y latinakam ko, gapo iti inaramid na. Elma, mabalin ka din ngay tulad ka no malpas ti trabaho tayo? Kabailak ti agawid as isyak. Ha? Kan mabalin ka di Rodel? Sagdangan nakman? Namin anon nga imbagakkan ka nga awan ti panawon ko itikaskan ka. Oray pa'y kasta ti kanayin nga ibagam. Saan na ka maupay, Elma? At daak lang ditoy. Agtrabaho ka kit din. Ah. Makapasurun ka. Saan na ka maupay, Elma? Tandaan nam day ta. Ay, makapasurun day ta lalaki. Saan na makaawat? Imbagak lang arudan asardangan na. Ngam dagulitan naklata. Imbag kumamot no jak among agpapada amin a lalaki. Manangalilaw da. Agpapada da amin. Lolo, adakon. Ne, naulimak mo ti balay. Remor nga to ni Lolo. Kita at man dita si Ledna. Ne, awan mo't ditoy. Tingatan na laing nga kabsat ko. Siripag man dita yan na. Ne, awan mo't laang ditoy. Rimorda siguro ka ni Lolo. Napananda nga ta. Ni Lolo ti umawawag. Hello? Lolo? Ayan nyo? Elma, apok, daak dito ospital. Ha? Apay Lolo? Anyat na pasamak? Hindi kun dito ospital ti atim tagpas ngay saan. Nung madanagan na kitimbaga ti doktor, delikado ka no ti kasasaan na. Ha? Pang-aasim, Elma, apok, umay ka kumaditoy. Pang-aasim! Sige Lolo. Umayak dita. Urayan dak. Dayjay ni Lolo. Apay na laos ti sangit na.
Lolo, Elma, Pog. apay Lolo. Apay ang laos ti panagsangit yo. Jay Adem, Elma. Jay Adem. Apay ni Jane Lolo. Anyat na pasama. Awanin Jay Adem. Hindi na kinabalan tinagpasngay. Awanin Jay Adem. Anya? Kasla nagtupak kanyak ti langit iti panagriknak iti daydi akanito manang Emmy. Jak pulos ni namnama nga iti panagpasngay ti kabsat ko. Ipulang namutten ti bulod na abiyag. Nakaro ti panagladingit ko. Ngam nakarkaro pa iti panakakonsensyak. Tamanipod na amwak ti kasasaad na. Talaga adyakon kinasarsarita. Gapu iti nalaos asakit tinakam ko iti panagsikog na. Nalaos ti panagbabawik. Gapu iti agdadata a kinapudno. Apimmusay ti kabsat ko. Abalon na tigurak kenkwana. Gapu iti nagbanagan na. Tirigat naman ng gapu iti nalaos asakit tinakam ko. Inraman ko pa yan aginura ultimo ti kaanakak nga impas nga iti kabsat ko. Nang runa kat iso ti makagapo, iti ipupusay na. Makapabwisit mo tayo tamaladaga. Sangit na sangit. Makapasuron. Diyak kat makaturugan kat masapak pa'y nubigat. Elma! Itimpla man iti dito'y kaanakam. Ay na, may ramramanak pa yan ang maistorbo gapo iti buwisit nga ubing. Elma! Uwan, Lolo! Umayan! Ay, talaga ang makapasuron ti kastoy. Buwisit ka talaga. Anyayati ko ng maibagam, Rodel. Nagdagulit ka mutten. Elma, amok na niya ti pagdaldalanam ita. Amok tarik na ti mapukawan iti ipatpatay. Ha? Pangasim ko ma, tadi nakagura. Kaya't kalahan nga antingayan kadag ito'y apanawan nga da pagdaldalanam. Nalaos mo ti sakit tinakam ko iti pimusay day di mamak. Ti amok idi, jakon maka-move on na pulos. Nang runak at napalalo ti panangipatag ko kenkwana. Rodel? Ngam kumpet ka iti namarswa Elma. Saan nakaabaybay ang ti Diyos? Taamin dagiti parswa ng agdaldalan iti panubok. Tartarabayan na. Saan nabaybayan? Ngata? Agtalik ka iti namarswa. Kas iti nakunakon. Saan nabaybayan ti Diyos dagiti anak na nga agdaldalan iti panubok? Pong Buboy! Nagsaur kamet. Saan kan sama tayo nagtalikod ito'y naglamangak? Isong amom no sa dino tayan ko. Uy, sana? Sigurado ka? Amang ano sasahuran nakmet? Saan ko natnut? Boboy! Ayan mo! Ha? Ala, nititak na Elma day jay. Ay, ayaban, nakabuboy. Mapana kung di tabalay mi. Boboy! Jaketo na karkarong agong at kanyak ni Tita Elma. Amangan na niya taramidan na kanyak. Nagtangkan ti ulo! Anay ko! Di naglapigusan! Anay ko! Day tatirumbangkan katapnog nakam ka! Namin ano nga yung bagak nagtalinaad ka lang dito'y balay no sumangpot ka nga gapo di pagadalan ngam di ka manon nasangputan dito'y! Auntie! Sige! Padasam ti agsangit ka nakarkaro ang makaraman ka kanyak, buboy! Di mo amo ti dumngag iti sao? Natangkan ti ulom? Apay, kabaalamon ti agbiag asiksikata di nakipangtangag, ha? Sumangbat ka! Kabaalamon ti agbiag asiksika! Saan, Auntie? Matlagayam! Apay nga rod adi mo amo ti agtumpal iti bilin? Pasensya ka, Auntie. Ala, aramido mo, no anya ti assignment mo? Agadal ka iti leksyon mo, tapno saan ama sayang tigas-gastusak amang papaadal kan ka?
Pudno ka di nga ag-resign kan, Rodel? Wan Elma, panagriknak namin kat talaga nga awan dito tigasat ko. Ha? Anya ti, kaya't mo asawan, Rodel. Iti lasod ti ado atawan. Inanadak ti panagayat ko kon ka. Amom dayta. Rodel, Ngam panagkunak. Talaga di nakmaayat. Iso akadagiti na palabas sa bulan. Nagsapulak iti oportunidad. Kat sanak mata na paay. Napagasatan na kiti panag-apply ko di balasiw taaw. ha? Saan laday ta, Elma? Adanam amo ka babae online. Kat naadaan kami iti relasyon. Anya, Agtrab-trabaho mo't lang iti pagilya na papanak ti karelasyon ko ita. Kat panagkunak, isun ti kagasat ko. Ha? Agluluwa ka, Elma? ako, awan da ito, Rodel. Luwan ni ragsak da ito iparakan ka. Awan da ito eh. Di mo latan ikaskaso. Aklo nag-akalpasan ti ado atawan, ininot matan anat nagtiriknak ka ni Rodel, manang Emmy. Iso akayarigan na nga iti may kado agundaway, napukawanak iti ipatpatag. May isa a tao nga iti panagriknak, kat ison ti pagindurugan ti lubong ko. Gapo iti dayta, ad-addan ang nagbalinak ama nagpupudot, kat ti pangibaw-baw ingak iti suron kan pudot ti ulok, ni Buboy, nga anak iti kinabalasang, day di pimusay akabsat ko. Naglabas pa iti sumagmamano atawan, nga awan latta ti nagbaliwak manang. High school idin ni Buboy. Apay anarabyan ka. Pasensya kayo nanti. Simurutak ngamin kadagiti ka grupo ka nagaramid iti project mi. Graduating ngamin iti high school. Awan bibiyang ko no graduating kan. Ha? Basta no anya ti paganurutak iti day ti abalay. Iso ti rumbang amasurot. Ala, agpaklab ka iti sofa. Auntie? Agpaklab ka iti sofa kunak. Darasam sakbay ako maro ti pungtot ko kat nakarkaro pa iti aramidakan ka. Paklab! Jakamon no kasano nga ibaw ingko ti saan anasaya at atratom iti kaanakam, Elma. Ha? Lolo? Nakasingsingpot nga agtutubo di kaanakam. Ngum nakauy-uyong kakankwana. Kaya't ko laang nga agnakam ni Buboy, Lolo. Tapno di nakatsurutan ti danaday di inana. Anya? Ay, aging ka di ita. Nagtalinaod pa'y lang ti sakit tinakam mo iti day di Jane. Gapo iti napasamak kan kuana. Lolo? Elma, apaw. Sa nga polo kat inemon atawan nga awan day di Jane. Saan nga taarumbang laeng apalubusan matan day taim-impanam asakit tinakam? Gapo iti nagbidutan day di kabsat mo ide. Saanan anain kalintagan ti kastangar aramedam, Elma. Nang runa kat ni Buboy akaanakam ti pangidasdas alam iti pungtot mo. Daytoy ti tandaanam, apo. Saan abasol ni Buboy ti panakaitao na dito'y lubong? Awan apulos ti pakainaigan na iti nagbidutan dagiti dadakkel na. Day di kapsat mo. Awan apulos, Elma. Auntie Elma?
Makumikom kayo kadi. Kit-kita amat ngagpalpalasak. Adda na patagapapanak. Auntie, Apay aya. kayat kayo kumamakasarita, auntie. Adda ngamin pakariribukak. Mabalin ka di buboy? Dinakman iraman itino anyaman day tapakariribukam ako nam. Auntie, Siyak lang arudon ti mang papaadal kan mang bibyakan ka. Ita, iraman nakpailaang mo't iti ibagbagam apakariribukam. pangasim, auntie. Anya ka kadi? Di ka kadi makauawat? Imbagak mo't kan ka nga adda na patag apapanak. Dinaksingaan. Naimbagtadakan, Elma. Rumuarak ko man ka. Ha? Apay lolo? Apay ang madandanagan kayo? Aday mawag kanya ka, pulis. Pulis? Apay nga inawagan na kayo ti pulis, lolo? Impakamu lang atay sa ospital ni Buboy. Anya? Apay lolo? Anya tinapasamak ka ni Buboy? Apay nga da iti ospital? Nabugbog ka no, iti nagrarangat na iti fraternity, iti pagadalan da. Critical ka no, ti kasasaad na. Anya? Napalalo ti panagtibayok, manipod nagturong, agingga ang nakagteng kami iti ospital, manang Emmy. Kat ti kasakitan, saan min anadanon asibibiyag ti kaanakak. Naaddaan iti blood clot ti ulo ti kaanakak, a resulta ti panangpukpuk daken kuana iti natangken a banag. Rumrumwar iti investigasyon, anabayagan nga dasusik ti doa grupo iti pagad-adalan ni Buboy. Kat idi nagririnnupak da, napakaruan ti kaanakak, nga iso ti gapwanan ti ipupusay na. Nakasaritak matlaang ti maestra ti kaanakak, kat iso ti nakaamwak, anabayag gaya man aharharasan ti maysa a grupo ni Buboy. Nalagip ko ti yasidag kanyak day di Buboy manang. Idi kayat nakakasarita. Ngamjak ingkan kano. Nalabit aday di amapaspasamak kan kwa na iji pagadalan, ti kayat na pagsaritaan mi. Ngamjak pulos inikkan iti gundaway. Iti may katlo a gundaway manang. Napukaw ti maysa nga ipatpatag ko iti biyag, adyak man lang na iparik na ti pamatag ko kankwana. Taad-adda ngamin anagari iti barukong ko tigura, ken sakit tinakam, gapo kadagiti naglabas a pagteng iti biyag ko. Banag a pagbababawyak iti kastaunay. Dagito iti makagapo, iso anakunak akasla na trauma akon manang. Tuy pagayam mo, Elma. Pagayam nga Elma, anyan tinapasaram. Saan asika mismo ti biktima? Ngam talaga asika ti mangibaklay iti sakit. Tasika ti makarik na iti saem, gapo kadagiti imbing lay mo apagteng. Iti may sa abanda, addapan ni dirko kan ka. Tadi mo ammo ti mangipaay iti gundaway para kadagiti patpatag mo. Sa bagay, inaklon mo met ti ugalim, nga iso ti amok a makagapo, no apay asika ita ti ad-adda a masaksakitan, gapo kadagijay a pagteng. May salaang ti makunak pagayam ko. Isukom ti amin iti namarswa, ta isulaangan ti makatulong ken ka, tapno masarakam ti talinaay, ken nalinak arik na, amang ipaaymot ken ka iti naulimek a panagbiag. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugod
iti dana tibiyag. Intun mapunas dito'y lagi. Tagiti naglabas asam kan panubong ligay ken ragsa isudat ng Maris kadagiti tugu iti danal tibiyag.